Ako si Jonabel, minta asang tinggil kay naigo sa badidoy ni Miguel. Kuyawan ko sa intro mga day. Kanadi nga video day kay pagagahapon ra day na day miadto di miana day sa payag sa ahong papa mga day kay naaman dito'y mga daghang kahoy mga day. So miadto mi day aghang bata day naguna-una day dili unta na sa paubnon diri day kay napuno na diri daghan diri kaayog mga lamok day mohilak ma day. So gipauban na lang nato day no mo na siyang kuana day magdiskalisod na sa danday kay arang lisuda kaayo ang dandare day mo na day musaka munaog ana jud nag-anan diri day sa bukid day tanawa lang na ninyo day nyo palihog na pugkog suporta day tanawa nigtiwas day kay kapoy mga jud mag voice over nga way mananaw so mo na day ming abot na day mi ana day kita kana day mo na day ngabot na day mi ana sa payag sa ang papa mga day duora po na sa amo day no nindot lang siya diri day kay nindot siya ang kanang view diri day mo ning miari ko day diri ra pud ko duol mga ahoy para dali ra pud ko makauli day no kay ano day Maabot na day mi ana day mo na na ang payag sa akong papa mga day nya pag human ana day namugha na pud ko ana day para dali ra mi makauli day kita ka ana day nagjacket jud kog nagkasunis day kay ang daghan naglamok diha day mao na jud na day kay watay ang kamot in tao ginahanday yung pangahoy day para natay masugno day sa atong dinong day basig panghapagod ang agi day maayo na naman na day kay maingnan ato sa atong bana day nga napuslan pud ta day barag naaratas balay day mga ahoy pud ta day no di ra pud ta ingog bagsalig ra ta day mulihok ta sa tang buhi pa ta day mao na siya day kumbati inahan sa kanunay panabang mao na day tudahi day lumaluma malagi kag minyo day mao na day ug wa pa ka nagbinyog una day yahay untay mo kinabuhi ron day mao na big day. An mana? Patol.